Non malom Diphu rongsopi along pen danglok Karbi Anglong arlo keche kebi akhei lapen inglong aso kalidet atum Karbi alongle kacherai kabor-i atum aphan hamphang asong atum kachesong asai dengponbomsi thekponlonglo. Lapuson hangjo hanghai apor ahut Kaziranga havar malom abangke Karbi Anglong alongle inglong ason atum kenam abangke hangjo hanghai anpinlo. Ahok Karbi Anglong jasemet inglong akhei atum methang alongle inglong aso kalidet atum aphan kachejor abangke kangton abangsi kemelo. Bangso aputhak Karbi Anglong kedamtang Chiti niphai 14 arni Socheng Dhenta pen Duarbagori ariso atum ahin pen pherangke amei padopon. Ongdung adim nelitum arjulonglo lapen penang an atum sitame nangthanlo, lasi nelitum la lamthe paklang atum ke lapu henlo, dak joijoi pen penang an longle kejor lason padolo pusi henlo, lasi la longle kejor sitame 100, 200 bighas la ansi kejor jor. Lata non tribal aphan, lasi chokche, lasi nelitum abangke, komat amatsi la longle non tribal aphan kejor ma, krong krong kejor ma, tongsekot pen lahai tangka chevoi nangpo, lapen ke lease tame dak 100 years, 200 years, lason kechetok, dun, tangka krong krong pen. Lasi, lahai komat amatsi tangka che-en ma la tongsekot pen chevoi nangpo, lasi nelitum sodak pen nelitum pachini. Lapen kedamtang CM mass joining kepadolo dak Rongagora along nelitum dak KSA Rijiki meeting tok lapen inglong ko KSA nelitum chelangpet pen memorandum. Karbi Anglong alongle jasemet inglong aso atum alongle inglong aso atum aphan longle kejor lapen kenam asai abang ington serak nangpo. Jongsi ingtonte bomlang pulote sodak akachesong padoji pusi pherangke amei along pen ningjepon. Non neli abangke kangsai vekji pu abangke ili Karbi hijangsi bang aso aphan kejor are. Bang aso nangjor tangte bang pi kopilo nanghabipo, plain sa abangke document achesobarpo. Anparke itum ahavar ta nangbibom, nangchibom, nangkonbom avebompo. Don marlitum, nangtum kachini nai alam the, mane thepik lake. Lapen ke nelitum council aphan kipu pu ta kalite. Labangke nelitum emethang Karbi hijang pu aphanta si neli kipu dam. Itum akhei ma, itum song pupe, dhorom pupe, thang chipupe pin pen, itum party ahin ta ave, politics ahin ta ave, ajat ta ave, Karbi te Karbi pu aphan. Nelitum dak kachingvai ke lake, dak mane, waral bodi. Anchot kalisi longle ahoi abangke kethirthip ahoi angthek lapen anparta ahoi along donri mate welcome gate setame nangbivek nangji pusi KAAC aphan kachiningri padopon. Labangso pherangke amei kephan nangkok alamthe ke lapu henlo. Jasemet vet border pulotangte non bang nelitum setame emethang border, konat pensi emethang border ma setame nelitum ta chechinine, lasi exact boundary tongsekot pen Karbi Anglong Autonomous Council pen nang survey pen dak welcome gate setame nangbi nangpo, number one ke lalo. Lapen Duarbagori pen Bharat Phangcho, KATV News.